Аалан налыы хонуулаах талба түө таһаалаах Таатта ытык сиригэр ыллам-дьэллэм ырыалаах ыалдьытымсах ыаллартаах ытык күөн түө түөлбэтигэр биэс бэһиэлэй сыл биэрэйдэһэн суруйбут алтыс ааттаах сылыгар ааттаан чочуйан таһаарбыт Хорсун хоодуот Хатан Боотур диэн олоҥхобуттан быыкааты быһа тардан кэлбит киһи сиэринэн кэпсиирбин, ыалдьыт киһи сиэринэн ыллыырбын көҥүллээн. Былыргыны былыты быыһынан аргыый сэгэтэн көрбүппүн, ааспыт үйэлэр уҥуордаан эрийэ баттаан одуулаабыппын, хоммут уоспун хоннорон өрөөбүт уоспун өһүлэн оллоонноон олорон эрэ аан ийэ дойдубун ойуулаан, көмпүт көмүс тылбынан дьырылатан, сэргэх соҕустук сэһэргээтэххэ хобукуттук этэ. Үс саха үөскээн төрүүлүгүнэ төрт саха төрөөн төлкөлөнө илигинэ аҕыс иилээх саҕалаах атааннаах мөҥүөннээх аан ийэ дойдумаан бастаан айдаарынаары гынан үөскээбит эбит. Бу дойду буоллаҕына халыҥ хаар анныттан тардыылаах хотугу байҕал түгэҕиттэн төрүттээх ытарҕан туман доҕордоох дьыбарынан тыынар дьыл тымныы оҕуһа бэлиэлээх Кырса кыыл кылааннаах түүтүнүү кыҥаабакка эрэ утары көрбөт күлүмүрдэс хаар үктэллээх халыҥ хаһыҥ аргыстаах сыыгыныы сырсоонньуур сытыы тыал доҕордоох тостор томороон тымныылаах эбит. Ол кэтэх өттүгэр сиэлтэн хаталлыбыт сэбэһэ быа курдук сири сиксигинэн сирилэччи сүүрэр сыттастаах тааланынан хонууга тоҥ буору тоҕо көтөн дойду ньургун ньуурун тупсарар ньургуһун сибэкки кэргэллээх Үрүҥ туллук бэлиэлээх, сүүрүктэри сүрүннээн сис уотунан сиэлэйэр салаҥ тымныыны сарбыйар сандал саас маанылаах эбит.